Malu. Gimana nggak pakai celana? Lululul. Harga sekian. Makan mie goreng. Mau masak mie goreng ya? Mie goreng. Oh iya itu mie kuah. Mie kuah. Ini bekas siapa, Mak? Iya, gak apa-apa dipakai aja. Barusan. Ibuin ya, Ma. Mangkok satunya nggak ada. Mangkok MK. Harus dicuci dulu. Bentar. Di pagi ini kita akan masak mie goreng buat anak-anak. Nanti aku tunjukkan ada obat yang bagus, obat misterius kemarin aku dapat. Kita akan mencobanya. Kita akan tunjukkan lah. Saya akan tunjukkan obat apa itu. Aku coba dulu sebelum tak show kan ya, sebelum tak tunjukkan, karena nggak tahu khasiatnya kenapa. Tapi ini berkhasiat banget. Sekarang masak mie dulu ya. Masak mie dulu buat anak-anak. Habis mie. Keluarkan Bu riaknya. Bentar ya. Ini kemarin itu ada paket misterius nempel di pagar. Ya beberapa kali kan dapat kiriman gitu. Tempelkan di pagarku. Ini malam. Terus paketnya itu kecil. Ya cuma obat itu. Obat itu nggak ada bungkusnya, men. Nggak ada bungkus boxnya. Ini langsung botolnya gitu. Tapi tertulis obat gosok. Obat gosok. Aneh kan? Jadi ini masak pagi, ada makanan. Tata? Juga sama, ada tulisannya. Apa? Apa? What's wrong? Tidak balik. Lecek. Dandang. Ntar pasul ya. Jadi lanjut lagi ya. Obat ini rasanya tuh. Obat ini minyak gosok. Rasanya itu gimana ya? Aku yang mati rasa itu bisa ngerasain. Getir.
Terus kayak minyak bulus lah, aku pernah tahu rasanya minyak bulus, aku pernah mencium baunya amis-amis gimana gitu. Dan itu harus 1 sendok teh atau 1 sendok makan penuh minyak tok tanpa campuran air hangat, langsung dimakan tapi pelan-pelan. Rasanya tuh iya, di badan, bukan di badan, di mulut, tenggorokan rasanya gitu. Tapi anehnya aku yang nggak rasa apa-apa bisa kerasa gitu tadi. Nah ya aku nggak lanjutkan setelah itu ya, tapi juga tak biarin. Nggak lama itu batukku kurang men, gatel, tapi nggak pengen membatukkan diri gitu, masih gatel, tapi aku nggak pengen batuk setelah semalam. Makanya baru pagi ini kita review kan, nanti tak tunjukkan, aku juga belum minum pagi ini, tak tunjukkan caranya minum ya, sama obatnya seperti apa. Oke, ini masih masak mie goreng ini. Akhirnya minyaknya mana tuh? Oh, ini dia minyak herbal Synergy by HPAI. Bukan sponsor ya, enggak, ini memang paket misteriusnya ini tadi malam itu ini dari temen misterius aja. Ini tertulis jelas-jelas cairan obat luar. Tertulis obat luar, kegunaan secara tradisional untuk minyak gosok, minyak urut, meredakan gelinusnya di sini. Cara memakainya tertulis oleskan ke bagian tubuh yang memerlukan. Paham? Tidak ada tulisan untuk diminum belas, nggak ada. Tapi saya dapat instruksi dari teman saya yang ngirim ini. Saya suruh meminumnya. Suruh minum. Beneran men, ini obat gosok disuruh minum men. Saya jadi pikiran apa kayak minyak kayu putih gitu ya. Takutnya trauma lagi kayak minyak kayu putih kemarinnya sakit sampai pangkal lidah. Tapi enggak. Ini enggak sepedes itu, enggak ada rasa pedes kayak gitu, enggak ada mentolnya. Jadi ya enggak sekeras itu ya. Sekarang tak minum lagi ya. Minyaknya itu kental, warnanya hitam. Oh kayak gini. Ini setengah sendok teh merah. Katanya temanku sih 1 sendok teh atau 1 sendok makan. Katanya segini. Kurang. Oke. Gini ya. 1 sendok teh. Ups. Ini diminum. Baca bismillah. Minum pelan-pelan. Bukan diminum pelan-pelan, maksudnya ditelannya pelan-pelan. Oke. I can feel this. Aku bisa ngerasain rasa deh. Harusnya kan mati rasa. Tapi somehow aku bisa ngerasain ini. Bener-bener kayak minyak bulus, kayak minyak ikan gitu.
Nggak hilang misalnya, nggak hilang getir minyak. Ya ini rasanya yang aku maksud. Tapi awal kemarin aku minum nggak seberasa ini, karena memang aku waktu itu lagi mikir rasa kan, bisa sampai gobios. Terus kemudian ini udah yang kedua aku minum katanya. Tadi malam aku minum, terus kemudian semalaman itu aku nggak batuk belas, enak, tenggorokan jadi enak, nggak gatel. Sekali gatel tapi nggak pengen batuk. Terus kemudian pagi ini ya waktu itu juga nggak kerasa ya, masih rasanya itu biasa, kayak kemarin awal-awal yang mati rasa kan biasa, nggak kayak gini, tapi ada aroma bulus masih kerasa. Terus ini sekarang pagi ini karena aku udah lebih enakan ya, lebih enakan daripada tadi malam, besok kerasa banget tuh, kerasa banget sekali lagi lebih kerasa teman-teman. Ini kan bagus kan, berarti ilatku mulai berasa gitu loh. Aku agak sedikit bindeng ya, tapi nggak pilek ya, nggak pengen dipilekkan sama sekali, nggak pengen tak keluarkan. Batuk juga enak gitu. Ya, aku nggak sponsor ya, aku nggak apa ya, nggak di endorse ya, nggak, beneran ini kerasa banget gitu. Semalam toh, coba aja deh, beneran. Kalian yang sakit, yang mati rasa, yang batuk, coba cari ini HPAIMI Herbal Sinergi, kelihatan enggak ya? Nanti tak fotoin deh tesnya. Oke, kalau kalian nggak sakit mungkin kerasa tesnya ya disgusting. Tapi kalau pas sakit nggak kerasa men. Malah kalau sekarang aku bisa ngerasa ini, alhamdulillah gitu loh. Yang pasti enaknya tuh batuknya loh. Dan kata itu memang nggak boleh dibilas pakai air. Maksudnya biar minyaknya itu merata, menyebar. Kalau aku minum, nanti aku harus minum lagi gitu. Kalau aku minum air maksudnya, kalau aku bilas aku harus minum lagi. Amazing man. Ini nggak menyiksa kayak kayu putih ya. Kayu putih kan sakit, mentol tiba-tiba terbakar. Ini nggak belas. Nyiksanya cuma rasanya getir, terus rasanya kayak minyak ikan, kayak minyak bulus, benar kayak minyak bulus. Aku inget aku dulu pernah mencium minyak bulus, saya nggak tahu kapan, lupa. Yang seperti itulah. Padahal ini bahannya nggak ada minyak bulusnya, bahannya loh virgin coconut oil, oleum, olea, Eropa, nggak tahu lah, cinnamon, terus nggak tahu lah, cek sendiri lebih manjur. Ya moga-moga aku cepat segera sembuh. PCR ku juga hasilnya bagus, kabarnya PCR ku tadi keluar sudah, tapi itu waktu aku sakit. Jadi aku waktu belum sakit udah agak enakan, ini aku belum PCR lagi. Waktu aku sakit PCR ya oke lah, hasilnya pasti jelek. Sekarang aku membaik gobios kayak gini, banyak makan ya. Aku juga lagi bingung nyari makan apa, pasti pesen lah. Bahan makanan di rumah ini harus segera habis, maksudnya aku beli harus makan habis, jangan sampai nyisa. Karena awal-awal tuh nyisa, soalnya kita nggak ngabisin makanan karena nggak enak makan. Tapi sekarang habis terus, ini sekarang bingung nyari makan apa. Yang jelas banyak makan lah. Udah dulu deh, 15 menit men, sorry ya kalau lama. Bermanfaat. Makasih ya temanku, makasih banget. Oh ya, siap.